Penod naw Yna y dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dos i mewn at pharo a llefara wrth oef, fel hyn y dywed arglwydd ddiw yr Hebreaid, gollwng ymaith fy mhobl fel ymgwasanaethant, o blegu dos gwrthodi ei gollwng hwynt ymaith a catal ohonot hwynt eto. Wele, llaw yr arglwydd fydd ard anifeiliaid yr hais sydd yn y maes, ar feirch, ar asynod, ar y gamelod, ar y gwartheg ac ar y defaid y daw haint trwm iawn. Ar arglwydd aneill tia rhwng anifeiliaid Israel ac anifeiliaid reifftiaid, fel na bydd o marw dim o gwbl ar sydd eiddo meibion Israel. Ac os yr arglwydd amser nodedig gan ddywedyd y fory y gwna'r arglwydd y peth hyn yn y wlad a'r arglwydd awnaeth y peth hynny drannwyth, a bu feirw holl anifeiliaid yr ond o anifeiliaid meibion Israel, ni bu farw un. A pharo a anfonodd ac wele, ni bu asau farw un o anifeiliaid Israel, a chalon pharo a galedwyd, ac, ac ni o llyngodd y bobl. A dywedodd yr argwydd wrth Moses ac wrth Aron, Cymerwch i chwilonau eich llaw o lydw ffwrn, a thyned moses ef tu ar nefoedd yng ngwydd pharo. Ac efe fydd yn llwch ar holl dîr yr ac a fydd ar ddyn ac ar anifael yn gornwyd llunorog trwy holl wlad yr Ach A chwy ag ymer asant lydw y ffwrn, ac a safasant ger bron pharo, a moses a'i teunodd tu ar nefoedd, ac i fi a aeth yn gornwyd llunorog ar ddyn ac ar anifail. Ar swinwyr ni allent sefyll ger bron Moses gan y cornwyd, o ble oedd y cornwyd ar y swinwyr ac ar yr holl eiftiaid. Ar arglwydd a galedodd galon faro, fel naw randawau arnynt, megis y llyfarasa i'r arglwydd wrth Moses. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, cyfod yn fore a saf ger bron pharo a dywed wrtho, fel hyn y dywed ar ddiwr Hebreaid, gollwng fy mhobol fel ymgwasanaethant. Canes y waith hon yr anfonaf y holl blau ar dy galon, ac ar dy weision, ac ar dy bobl, fel y gwypech nad oes gyffeleb i mi yn yr holl ddiar. Oherwydd yn awr, mi a estynaf y llaw, ac athdrawaf di ath bobl, a hain tynodau, a thiadori'r ymaith o ddiar y ddier. Ac yn ddiau, er mwyn hyn ydd di, i ddangos i ti fy nerth, ac fel y myneger fy enw trwy'r holl ddiar. A wyt ti yn ymddyrchafu ar fy mhobol eto, heb ei gollwng hwynt y maith? Wele, mi alawiaf ynghylch yr amser yma y fory, gen llusg trymion iawn. Yr haen i bu ei bath yn yr aifft o'r dydd y, y sylfin wedi, hyd yr awr hon. Anfon gan hynny yn awr, casgld y anifeiliaid a phob dim ar y sydd i ti yn y maes, pob dyn ac anifail a gaffer yn y maes, ac nis dy i di, y disgyn y cynllysg arnynt, a byddant feirw. Er hwnna, yr a ofnodd air yr argwydd o weision faro a yrodd ei weision ei anifeiliaid i dau a'r hwnni dystyriodd air yr arglwydd a adawodd ei weisio na'i anifiliaid yn y maes. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, estyn dylaw tu ar nefaith, fel y byddo cenllusg yn holl wlad yr aifft, ar ddyn ac ar anifail ac ar holl lysiau y maes o fewn tir yr aifft. A Moses a estynodd ei wialen tu ar nefaith ar arglwydd a roddodd a chenllusg a'r tân a gerddodd ar hyd y ddiar, a chafododd yr arglwydd genllysg ar dîr yr aifft. Felly yr ydoedd cenllysg a thân yn ymgymryd yng nghanol y cenllysg yn flin iawn, yr hwnni bu ei fath yn holl wlad yr aifft, er pan ydoedd yn genhedlaeth. A'r cenllysg a gyrodd trwy holl wlad yr aifft, gwbl, a'r oedd yn y maes yn ddyn ac yn anifail y cenllysg hefyd a holl lysiau y maes ac a holl goed y maes. Yn unig, yng ngwlad gosen, er hon yr honor y doedd meibion Israel ynddi, nid oedd dim cenllysg. A pharo a anfonodd ac a alwodd ar Moses ac Aron, ac a ddywedodd wrthynt, pechais y waith hon, yr arglwydd sydd gyfiawn, a minnau am pobl yn anniwiol. Gwediwch ar yr arglwydd, ca'n eustigon yw hyn, na bydd tarannau dew na chenllysg a miach gollyngaf, a ni arhoswch yn hwy. A dweudodd Moses wrtho, pan elwyf allan o'r ddinas, mi a ledaf yn wylo at yr arglwydd, a'r tarannau Beidiant a'r chenllysg ni bydd mwy, fel y gwypych mae'r arglwydd biau y ddiar. Ond mi awn on nad wy ti eto, na ddweision, yn ofni wyneb yr arglwydd ddiw. Ar llun a'r haidd a gyrwyd, canes yr haidd oedd wedi hedeg a'r llun wedi hadu. Ar gwenith a'r rhyg ni chyrwyd o herwydd diweddar oedd yn twy. A moses a aeth oedd i wrth faro allan o'r ddinas, a aledodd ei ddwylo at yr arglwydd, a'r tarannau, a'r tarannau, a'r cynllus gael byd i asant, ac ni glaw ar y A phan welodd pharo beidio o'r glaw ar cynllusg ar taranau, ef ei achwanegodd bechu ac galedodd ei galon e ei a'i weision. A chaledwyd calon pharo ac ni o llyngau ef ei feibion fe Israel ymaith, megis y llyferasau yr arglwydd trwy law moses. Penod A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, dos at pharo oherwydd mi agaledau sy'n galonef a chalon ei weision, fel y dangoswn fy arwyddion hyn yn ei wydd ef. Ac fel y mynegit wrth dyfab a mab dyfab, yr hyn a yn yr aifft, am harwyddion a yn ei plith wynt, ac y gwypoch mae myfi i'w yw yw'r arglwydd. A daeth Moses ac Aaron i mewn at faro, a dywed asant wrtho, fel hyn y dywedodd arglwydd ddew yr Hebreaid, pa hyd y gwrthodi y mostwng gerf ymron, gollwng y maith fy mhobol fel ymgwasanaethont. Oherwydd os ti a wrthodi o llwng fy mhobol, wele y fori y dygaflocistiaid i thfro. A chwynt hwy a orchiddiant wyneb y ddear, fel na allo un weled y ddiar, a hwy ysant y gweddill a adawyd i chwi yn ddihangol gan y cenllysg, difant hefyd bob pren a fyddo yn blaguro i chwi yn y maes. Llanwant hefyd y i di a thaid y holl weision a thai'r holl eifftiaid yr er hau ni welodd dy dadau na thadau dy dadau er y dydd y biant ar y ddeiar hyd y dydd hwn. Yna efi ac aeth allan o ddi wrth Faro. A gweision Faro a ddywed asant wrtho, pa hyd y bydd hwn yn fagl i ni? Gollwng ymaith y gwir, fel y gwasanaethon yr arglwydd ei diw. O'n i wyddos ti eto ddifethar aifft? A dychwelwyd Moses a Caron at Faro, ac y a ddywedodd wrthynt, ewch, gwasanaethwch yr argwydd eich diw. Ond pa rai sydd yn mynedd? a Moses a ddywedodd, a'n llanciau ac a'n hynafgwyr y ni, a'n meibion hefyd, ac a'n merched, a'n defaid, ac a'n gwartheg y ni, o blegyd rhaid i ni gadw gwyl i'r arglwydd. Ac y fe a ddywedodd wrthyns, yr un modd y byddo'r arglwydd gyda chwi, ac y gollyngaf chwi, a chrau bach. Gwelwch mae ar ddrwg yma eich bryd. Nid felly. Ewch yn awr y gwir a gwasanaethwch yr arglwydd, canes hyn yr oeddech yn ei geisio, felly hwy a yrwyd allan o wydd faro. Adwedodd yr arglwydd wrth Moses, estyn dy law ar wlad yr aifft am locustiaid, fel y delon i fyny ar dir yr Aifd ac y bwytaont holl lysiau ddeiar, sef y cwbl ar a adawodd y cennllysg. A Moses a estynodd ei wialen ar dir yr aifft a'r arglwydd a ddig ddwy'r ein wynt ar y tir yr holl ddiwrnod hwnnw, a'r holl nos hwnnw, a phan ddaeth y bore, gwynt y dwy'r a ddig locistiaid. A'r locistiaid a eithant i fyny dros holl wlad yr ac a aros asant ym mhob ardal i'r aifft, blin iawn oeddynt, ni byr fath locistiaid o'i blaen hwynt ac ar ei holl ni bydd y cyffelib. canes toisant toesant wyneb yr holl dir, a thywyllodd y wlad, a hwy ysasant holl lysiau y ddeir, a holl frwythau y coed, yr hyn a wedi llasau y cenllisg, ac ni a dawyd dim gwirlesni ar goed na carlysiau y maes o fewn holl wlad yr aifft. Yna, Faro a alwodd am Moses ac Aron ar frys. Ac a ddywedodd, Pechais, yn erbyn yr argwydd eich diw, ac yn eich erbyn chweithau. Ac yn awr, Maddai, atolwg fy mhechod y waith hon yn unig, ac weddiwch ar yr argwydd eich diw, ar iddo dynnu o ddiwrthu fy farwolaeth hon yn unig. A Moses a aeth allan o ddiwrth faro, ac a weddiodd ar yr argwydd a'r arglwydd a drodd wynt gorllewin cryf iawn ac efi a gymerodd y maith y locistiaid ac a'i bwriodd hwynt i'r môr coch. Ni a dawyd un locist o fewn holl derfynnau yr aifft. Er hynny, caledodd yr arglwydd galon faro fel na o llyngau e fe feibion Israel ymaith. A dywedodd yr arglwydd wrth Moses, estyn dylaw tu ar nefoeth, fel y bydd tywyllwch ar dir yr aifft, tywyllwch a aller ei deimlo. A Moses a estynodd ei law tu ar nefoedd a bydd tywyllwch didew trwy holl wlad yr aifft dri diwrnod. Ni welai neb ei gilydd, ac ni chododd neb o'i le dri diwrnod, ond yr ydoedd goleini i holl feibion Israel yn ei trigfannau. A galwodd Faro am Moses ac Aron, ac a ddywedodd ewch, gwasanaethwch yr argrwydd, a'r choed eich defaid a'ch gwartheg yn unig, a'i dechrau bach hefyd gyda chwi. A Moses, ti a hefyd yn ein dwylo e a phoeth o ffrymau, fel yr aberthom i'r argwydd ein dew. Aed ein hanifeiliaid hefyd gyda ni, ni a dewir ewin yn ôl, o blegid ohonynt y cymerwn i wasanaethu'r argwydd ein dew, ac ni sgwyddom a pha beth y gwasanaethwn yr argwydd hyd o'n ei ddelo mynd Ond yr argwydd ac aledodd galon faro, ac ni fynau ei gollwnghwynt. A ddywedodd faro wrtho, dos oedd ei wrthif, gwilia arnais rhag gweled fy wyneb mwy, o blegydd y dydd y gwelych fy wyneb y bydd i farw. A dywedodd Moses, un iawn y ddywedaisd, ni welaf dy wyneb mwy. Penod un ddeg Ar arglwydd a ddywedodd wrth Moses, un pla eto a ddygaf ar pharo ac ar yr aifft. Wedi hynny, efi a'ch gollwn chwi o yma, pan eich gollyngo, gan wthio efi a'ch gwthio chwi o yma yn gwbl. Dywed yn awr lle y clywo y bobl, a benthyciad pob gŵr gan ei gymydog, a phob gwraig gan ei chymdoges, ddodrefn arian a ddodrefn aer. Ar arglwydd aroddodd i'r bobl ffafr yng yr eifftiaid, ac roedd moses yn ŵr mawr iawn yng ngwlad yr eifft, yng ngolwg gweision pharo ac yng y bobl. Moses hefyd a ddywedodd fel hyn y llefarodd yr arglwydd, ynghylch yng hanner nos yr a fi allan i ganol yr eifft, a phob cyntaf anedig yng yr eifft a fydd marw o gyntaf yn yr hwn sydd yn eistedd ar ei deir yn gadair, hyd gyntaf yn a wasanaeth ferch sydd ar ôl y felin, a phob cyntaf o anifail. A bydd gweiddi mawr trwy holl wlad yr aifft, yr hwn ni bu ei fath, ac ni bydd mwyach ei gyffelib. Ond yn erbyn neb o blant Israel, ni symud ci ei dafod ar ddyn na canifael. Fel y gwypoch fod yr arglwydd yn gwneithu'r rhagor rhwng yr eifftiaid ac Israel. A ddholl weision hyn a ddeiant i weired ata fi ac amgrymant i mi, gan ddywedyd, dos allan a'r holl bobl sydd ar dy ôl, ac wedi hynny yr a fi allan. Felly, efi a aeth allan o ddiwrth ffaro mewn diclonedd llidiog a dywedodd yr arglwydd wrth Moses, Ni wrendu pharo arnoch, fel yr aml haer fy'r hyfeddodau yng ngwlad yr aifft. A Moses ac Aron a wneithant yr holl yr hyfeddodau hyn ger bron pharo, a'r arglwydd a galedodd galon pharo, fel na o llyngau fe fe i Fefibion Israel allan o'i wlad. Penod deuddeg Yr arglwydd hefyd a leddarodd wrth Moses ac Aaron yn hir yr aifft gan ddywedyd, y mis hwn fydd i chwi yn ddechreuad y misoedd, cyntaf fydd i chwi o fisoedd y flwyddyn. Lleferwch wrth holl gan ei lleidfa Israel gan ddywedyd ar y degfed dydd o'r mis hwn cymerant iddynt bob un oen, yn ôl teulu a'i tadau, sef oen dros bob teulu. Ond os y teulu fydd rhy fychan i, i roi'n, e fe a'i gymydog nesaf i'w di a'i cymer wrth yr hifedu o ddynion, pob un yn ôl ei fwyta a gyfrifwch at yr oen. Bydded yr oen gennych yn berffaith gwbl, yn wriw ac yn llwdwn blwydd, o'r defaid neu o'r geifr y cymerwch ef. A bydded yng nghadw gennych hyd y pedwerydd dydd ar ddeg o'r mis hwn a lladded holl dyrfa cynulleidfa Israel ef yn y cyfnos, a chymerant o'r gwaed a'r hoddant ar y ddau ystlysbost, ac ar gapan drws y tai y bwytan tef yn ddynt. A'r cig a bwytan ty nos honno wedi ei rostio wrth dan a bara croiw gyda dail sirion y bwytan tef. Na fwytewch ohono yn amrwd na chwaith wedi ei ferwi mewn dofr. Ei thyr wedi ei rostio wrth dan, ei ben gyda'i draed a'i ymysgaroedd. Ac na weddillwch ddim ohono hyd y bore. Ar hyn fydd yng ngweddill ohono erbyn y bore, llosgwch yn tân. Ac fel hyn y bwy tew chef, wedi gregysu eich lwynau a chysgidiau am eich traed a chffyn yn eich dwylo, a bwytewch ef ar ffrwst, pasg yr arglwydd ydiwe fe. Oherwydd mi adramwyaf trwy wlad yr aifft yn nos hon, ac adrawaf bob cyntafenedig o fewn tir yr Aifd, yn ddyn ac yn anifail, a mi awnaf farn yn erbyn holl ddiwiau yr Aifd, mae fi yw'r arglwydd. Ar gwaed i chwi yn arwydd ar y tai lle byddwch chi, a phan welwyf y gwaed yna yr heibio i chwi, ac ni bydd pla dinistriol arno chwi pan drawyf dir yr aifft. A'r dydd hwn fydd yn goffa dwriaeth i chwi, a chwi a'i cedwch ef yn i'r arglwydd trwy eich cenedlaethau, cedwch ef yn wyl trwy ddeddf dragwyddol. Saith niwrnod y bwytewch fara croiw, y dydd cyntaf y o bwriwch surdoes allan o'ch tai, oherwydd pwy bynnag a fwy tao fara o'r dydd cyntaf hyd y seithfed dydd, yr er einaid hwnnw a dorri'r ymaith o ddiwrth Israel. Ar y dydd cyntaf hefyd y bydd i chwi gymanfa sanctaidd, a chymanfa sanctaidd ar y seithfed Dim gwaith ni wna i'r ynddynt, ond yr hyn a fwyty bob dyn hynny yn unig a ellwch ei wneithir. Cedwch hefyd wyl y bara croiw, oherwydd o fewn corff y dydd hwn y dygaf eich lluoedd chwi allan o wlad yr aifft, am hynny cedwch y dydd hwn yn eich cenedlaethau trwy ddeddf dragwyddo. Yn y mis cyntaf ar y pedwerydd dydd ar ddeg o'r mis yn yr hwyr, y bwytewch fara croiw, hyd yr unfed dydd ar hugain o'r mis yn yr hwyr na chaffer surdoes yn eich tai saith niwrnod, canes pwy bynnag a fwy o fara lefein yr er enaid hwnnw a dorri'r ymaith o gynnu lleidfa Israel yn gystal y dieithr a'r priodor. Na fwytewch ddim lyfeinllyd, bwytewch fara croiw yn eich holl drigfannau. A gawodd Moses am holl eniriaid Israel, ac a ddywedodd wrthynt, tynwch a chymerwch i chwi oen yn ôl eich tuluoedd a lleddwch y pasg. A chymerwch disw o isop a throchwch ef yn y gwaed a fyddo yn y cawg a ar gapan y drws ac ar y ddau ystlysbost o'r gwaed a fyddo yn y cawg. Ac nac aed neb ohonoch allan o ddrws ei di, hyd y bore. Oherwydd yr arglwydd a dramwia i dar o'r a a phanwelo efe y gwaed ar gapan y drws ac ar y ddau ystlysbost. Yna yr arglwydd a a heibio i'r drws, ac ni a di'r dinistrydd ddyfod i mewn i'ch tai chwi i ddinistrio. A chwi a gedwch y peth hyn yn ddeddf i ti ac i ddfeibion yn dra gywydd, a phan ddeloch i'r wlad ar ydd yr arglwydd i chwi, megis yr addawodd, yna cedwch y gwasanaeth hwn. A bydd pan ddywedo eich meibion wrthych pa wasanaeth yw hwn gennych, yna y dywedwch Aberth berth pasg yr sgyr arglwydd ydyw. Yr hwnna aeth heibio i, i dau meibion Israel yn yr aifft pan drawodd e fe yr eifftiaid ac yr achubodd ein tai ni. Yna yr ymgrymodd y bobl ac yr addol asant. Am a meibion Israel aethant eithant y maeth ac a megis y gorch y mynasau yr argwydd wrth Moses ac Aron, felly y gwneithant. Ac ar hanner nos y trawodd yr argwydd bob cyntaf yng ngwlad o pharo, yr o gyntaf anedig yr hwnna eisteddau ar ei frenn hinfainc, hyd gyntaf y geithes oedd yn y carchardu, a phob cyntaf i anifail a pharo a gyfododd liw nos e fe a'i holl weision a'r holl eifftiaid, ac yr oedd mawr yn yr aifft, o ble gyd nid oedd di ar nad ydoedd un marw yn ddo. Ac e fe a alwodd ar moses ac aron liwnos nos ac a ddywedodd, codwch ewch allan o fysg fy mhobl, chwi a Israel hefyd, ac ewch a gwasanaethwch yr arglwydd fel y dywed asoch cymerwch eich defaid a chwartheg hefyd fel y dywed asoch, ac ewch y maith a bendithiwch finau. Ar eifftiaid a fiant deirion ar y bobl, gan eu gyrru ar ffrwst allan o'r wlad, o blegu dywed asant, dynion meirw y dim ni oll. Ar bobl ac ymerodd eu eu Lefeinio, a ymerodd ei toes cyn ei lyfeinio, a tois toes oedd wedi ei rwymo yn ei dillad ar ei hysgwyddau. Amibion Israel a wneithant yn ôl gair Moses, ac a fenth y ciasant gan yr eifftiaid, dlysau arian a thlysau aer a gwisgoedd. Ar arglwydd ar i'r bobl, hawddgarwch garwch yng ngolwg yr eifftiaid, fel yr echwyn asant iddynt, a hwy a ysbeili asant yr eifftiaid. A Israel a eithant o'r amesis i sicoth, ynghylch mil o wir y traed, heblaw plant. A phobl gymys glawer a eithant i fyny hefyd gyda hwynt, defaid hefyd a gwartheg, sef da lawer iawn. A hwy a bob asant y toi sydd y gasant allan o'r aifft yn deisennau croiw, oherwydd yr oedd heb ei lyfeinio, can esgwthiasud hwynt o'r aifft ac ni allasant aros, ac ni toesent iddynt ei hun liniaeth. A phreswiliad Meibion Israel tra y tri gasant yn yr aifft oedd ddeng mlynedd ar hugain a phedwar can mlynedd. Ac ymhen y ddeng mlynedd ar hugain a phedwar can mlynedd ie o fewn corff y dydd hwnnw y yr aeth holl luoedd yr arglwydd allan o wlad yr aifft. Nos yw hon yw chadw i'r arglwydd ar yr hon y dygwyd hwynt allan o wlad yr aifft, Nôs yr arglwydd i'w hon, i holl feibion Israel i'w chadw trwy eu hoesoedd. Yr arglwydd hefyd a ddywedodd wrth Moses ac Aaron, dyma ddeddf y pasg, na fwytaed neb diethyr ohono. Ond pob gwasanaethwr wedi ei brynu am arian, gwedi er enwedi chef a fwyta ohono. Yr alltyd ar gwas cyflog ni chaf fwyta ohono. Mewn un tŷ y bwytau i ref, na ddwg ddim o'r cig allan o'r tŷ, ac na thorwch asgwrn ohono. Holl gen i lleidfa Israel a wna tynnu. A phan ar hoso dieith yr gydathu ac ewy llysio cadw pasg i'r arglwydd, enweider ei holl o'r ywiau def. Ac yna nesaed i wneithir hynny, a bydded fel yr hwnna aned yn y wlad ond na fwytaed neb di enwaededig ohono. Yr un gyfraith fydd i'r priodor ac i'r dieithyr a'r hoso yn eich misg. Yna, holl feibion Israel a fel y gorch ymynasau i'r argwydd wrth Moses ac Aron, felly y gwneithant, ac o fewn corff y dydd hwnnw, y dig yr arglwydd feibion Israel o wlad yr aifft yn ôl eu lluoedd.